Commence toujours ses concerts en saluant les génies de son village et la mémoire de sa mère qui s'est toujours refusée à chanter. Nahawa a transmis son art à sa fille aînée Ramata, qui interprète ici une des premières chansons de sa mère.
Au nord de la Guinée et au sud du Mali s'étend la région verdoyante du Wassoulou, habitée majoritairement par les Peuls, venus s'y réfugier après la chute du grand empire du Massina. C'est dans cette province fertile en belle voix féminine qu'a vu le jour Nahawa Doumbia, qui s'exprime en Bambara, comme les autres Peuls du sud du Mali. Héritière de la grande tradition épique de l'empire du Mali, les confréries de chasseurs continuent à pratiquer leurs rituels animistes. Ils célèbrent les ancêtres et les vertus viriles au son de la grande harpe d'Onzon Goni, dont la pulsation obsédante fait vibrer depuis des générations le cœur du Wassoulou. Ces rythmes lancinants sont restés présents dans toutes les musiques de la région. Le chasseur chante maintenant l'histoire de Cambellen, l'enfant terrible, celui qui tue même les petits des animaux. Nahawa Doumbia est né à Mafélé, un petit village à la frontière de la Côte d'Ivoire. Élevée dans une famille musulmane rigoriste, elle dut faire appel à toute son énergie pour se lancer dans une carrière artistique, en dépit de l'opposition paternelle.
Les agents du ministère de la Culture du Mali n'avaient pas manqué de remarquer le talent d'une toute jeune Nahawa qui chantait avec ses copines.